tere tulemast taas meie kanalile. Meil on olnud viimane nädal või ütleme nii, et nädalavahetus meie mõistes siis on olnud väga kaootiline ja naljakas. Esialgu me pidime kolima kuhugi majja, sellepärast et meie üürilandjal oli mingi probleem vallavalitsusega, et me ei tohiks tegelikult selles kuuris elada. Ja kuna ta pani oma maja müüki, siis see tuli välja kuskilt ilmselt. Siis maaklerid postitasid, et kui palju ta raha saab selle eest, et ta meid see majutab ja kõik särki värki. Ja siis käiskis meil välja kolida. Ja kui see päev oli käes, kui me pidime välja hakkama kolima, olime juba üleval, olime oma asjad ära pakkinud. Siis tegelikult on meil hommikul, et ei tule isegi, et me peame kõik välja kolima. Nagu nii juba kõik teavad ja ta lihtsalt peab meid rahvil maksima. Ühest küljest meile sobib, sellepärast, et nagu see on ikkagi tülikas ja ma ei tea ka mures, sellepärast, et me peame kolima. Ma nagu ei tahnud seda ette võtta. Ja siis järgmine päev olin meil ukse taga. Lambist tuli meile sisse, kui me magasime. Magasime päeval, kuna me magame kenavasti päeval. Ja alguses koputasid, aga me tegime nagu me ei oleks kuulnud, sest me olime voodis, magasime tegelikult enne. Ja siis järsku tullaks tuppa ja see mingi oi-oi vabandust. No igatest selline naljaks asi. Ja seile pidime tööle minema. Ja meie kuidagi juhuslikult teeme vist kahe silma vahele meile sõnumiti saadatud, et mingi asi seal katke on ja et me tööle ei peaks minema. Ja siis me olime valmis, et vai, olime juba tööle vaatame, et imelik, et suht vaikne on. Et väga palju inimesed tööl ei ole tavast on nii, et kui nagu džinn ei tööta või see töös, noh, hoone ei tööta, siis keegi on ikkagi koha peal ja peab nagu valvama seda. Ja oligi üks nagu džinner oli tööl, aga mitte kedagi teist, aga mõtlesime, et me olime täna nii varas, et ju inimesed jõuavad alles. Siis ta mingi, et tuleb, et kas te ei saanud sõnumit, miks te siin olete umbes. Ja tõesti ei saanud sõnumit, läksime koju ja läksime uuesti magama. Sest tegelikult ausalt öelda seile oli minu üks kõige raskem nagu hommik justkui ärkamiseks, nagu nii raske oli. Ja noh, ma olin õnnelikama see magamine, samas me jääme rahast ilma. Kaks vaba päeva. Ärkasime täna kõik 2-3 hommikul ülesse. Ja mõtlesin, mis me teeme, davai. Me oleme tahtnud pikemat aega juba tulla suuremasse linna Tamworthi. Ja siin me oleme. Et ma arvan, et on päris põnev päev meie jaoks. Välja sõit väike ja teeme midagi muud kui end töötama ja õpin ja ma ei tea, midagi toredamat. Tulime praegu Woolworthi, et osta vett endale ja vaatame, kuna me oleme ikkagi suures linnas, suures poes, siis ma olen juba esimeses sekundis mingi vau, nii suur pood. Kaamera must. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Shooting stars break the mold. It's a cool place and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid.
igatahes jah , nagu ennist mainitud , siis me lähme vaatama , kuidas siin füsioterapeutid töötavad ja me oleme täiega elevil selle üle , sellepärast et või tegelikult , kuidas me üldse selle ideeni või pakkumiseni saime , jõudsime , siis oli see , et me jalutasime enda lähedases natukene suuremas Kunneda , Kanada linnas ringi ja nägime , et seal oli selline füsioteraapia mingi erapraksis . mõtlesime , et davai , lähme sisse . Lähme siis ütleme neile , et me oleme ka füsioterapeutid ja ma ei tea , ütlemegi , et äkki näitate , kuidas te siin tööd teete . Meid lihtsalt huvitab nagu null tagamõtet . Eks ikka nagu sisimas oleks tore , kui leiaks mingi võimaluse , et me saaksime füsioterapeutidena siin kasvõi mingi assisteerida või midagi sellist , aga see on hästi keeruline . Et meil oleks vaja , et me saaksime siin füsioterapeuti tööd teha , oleks vaja registration'it ehk siis me peaksime olema registreeritud ja me ei saa seda otse nagu Eestist üle kanda ja see on päris kallis protsess ja võtab päris kaua aega . Kui nagu tõsiselt ette võtta , siis ma arvan , et see on täiesti teostatav , aga me lihtsalt ei ole siin piisavalt kaua , et me viitsiks hakata sellega jagama . ja teisi siis väga meil nagu väga edasi , et sel päeval oli just selle see omanik seal , kes tegelikult käibki ainult üks kord nädalas seal linnas tööd tegemas ja ta oli väga abivalmis , ta oli varem ka on ise Euroopas käinud ja nagu suhelnud ja teab , kuidas näiteks meie süsteemid on , ta hästi selline tark ja avatud suhtleja , mis oli nagu mega vedamine mingis mõttes , et ta võttis meie vastusest , ütles , et paljud füsiod oleks lihtsalt mingi kes te olete või nagu läheks lukku ja ei oskaks nagu kuidagi reageerida sellele sisse ründamisele justkui . Ja siis me olemegi Danforti linnas täna , kus ta peamiselt elab ja tegutseb siis , kus tal on nagu teine või suurem filiaal . Ja ta ütles , et kui te kunagi sinna satute , siis andke mulle teada ja võite külla tulla ja täna saatsimegi talle sõnumi , kuule , et me oleme need vennad , suhtlesime sinuga , et me lihtsalt täna oleme tulemas siia , kas sulle sobib . Ja ta ütles davai , et tulge . see kellaaeg umbes , et tema on siis seal majas ja lähmegi täna ja ta lubas meile siis näidata võib-olla , kuidas ta töötab ja noh , nii suure maja . ehk siis väga põnev ja temalt saime ka siis üle ja noh , või muid kontakte , kelle juurde me võib-olla võiksime minna kunagi . nii et mega lahe . Tuleb olla ise pealehakkaja , mitte miski nagu otseselt sülle ju ei kuku . et me lihtsalt läksime , rääkisime , kes me oleme ja küsisime , et äkki nad on nõus aitama . ja oli . nii , kuna kõhud olid maru heledad juba , siis tulime siia sööma . kohta jäime ka burger pull ehk siis burgeri pull . et vaatame , kuidas on ja siis edasi lähme juba avastama füsioteraapia alaseid teadmisi , Austraalia füsioterapeudid . nii et väga põnev . jalutasime siin pargis ja leidsime niisuguse toreda jõulinnaku , et proovime ka ära masinad . see on täiega lahe mänka siin . täiskasvanute mänka . ma juba väsiti sinna ära . Riha ja valetab , ta alles nüüd hakkas tegema . nii , me käisime praegu seal füsioteraapia saalis või nende kliinikus ja vau , me nägime kolme patsienti , sest rohkem ei saanud olla , sest mul hakkab kohe kool . aga esiteks me saime kinnitust , et tegelikult me teeme Eestis väga head asja ja meie teadmised on päris head . Hannes ja Kahud , see läheb on . igatahes jah , me teame päris hästi ja nagu meil on head oskused . natukene saime midagi juurde või nagu selline põnev oli meil , nii et väga äge ja ta oli täiega avatud , et me võime järgmine kord ka tulla , et me tegelikult tahtsimegi täna mingeid muid asju ka ajada siin linnas , aga me ei mõelnud , et võiks passi kaasa võtta . ja kuna me seda ei olnud , siis me mõtlesime , ongi hea , peame tagasi tulema siia ja kui me peame tagasi tulema , siis me saame uuesti minna , nii et väga põnev , nii lahe , nii õnnelik ja tänulik , et keegi on nagu nõus võtma nii ja näitama ja õpetama või noh , seletama võib-olla . tere taas , Tuleviku Ave siinpool on möödunud mingi hea mitu nädalat . meil ei ole mitte midagi erilist toimunud , nädalad mööduvad helikiirusel . lihtsalt ongi töö , töö , töö , töö , magame , vahel jõuame trenni .
Seda ka viimastel nädalatel on natukene raskem olnud, sest meil on olnud, kus öelda nüüd, draama või selliseid väikseid probleeme, mis meie igapäeva elu rütmi siis on seganud. Ja see algas siis sellest, et meie praegune üürileandja pani enda majamüüki. Selle majaga kaasnab siis see sama kuurikene, kus me oleme. Ja siis seda ongi nagu, noh, tüüdes me võime julgelt elada edasi. Siis hiljem tuli välja, et kuna ta seal kuulutusel asja ei mainida, et ta saab selle kuuri ees ka renti või nagu üüri küsida. Siis tegelikult ei tohikski siin keegi sees elada ja sellest tuli suur probleem. Ja nüüd me peame välja kolima, sest muidu ta peab meie kulud suuri rahve maksma särkivärki. Et ta ei ole nagu linnavalitsused või midagi sellist saanud nagu seda luba, et ta võiks seda välja rentida. Ja siis käisid siin kogu aeg vaatamas inimesed, nagu kes tahtsid seda maja osta. Et siis näidati seda kuurikes ka. Et siis meie une ajas käisid nad ja see jälle rikkus meie rütmi. Ja kui mina olen väsinud, siis mina eelistan pigem puhata, kui minna trenni. Sest väsinud peaga minu meelest ei ole mõistlik trenni teha. Aga see kõik on siis mõjutanud meie rütmi ja siis lõpuks tuli välja, et noh, meie see üürilandi ütles, et ta ikkagi ajab selle asja korda ja me saame sinna edasi elada. Ja siis helistati isegi mul linnavalitsus, mille nad saavad tulla vaatama, bla bla. Ja siis kui samal päeval olid nad saanud tolle kirja meili või mida meili võid nagu kirja nagu postkasti, et 14 päeva on aega, et me siit välja kolime ja noh, kui meie seda info saime teada, siis on mingi 12 päeva jäänud, pidime leidma endale uue majutuse ja noh, üks, mida me käisime vaatamas, oli väga jube ja see oli väga noh, palju kaugemal, kui me praegu elame ja õnneks meie üürilandja siis aitas ise meil otsida. Ja me saame kolida siis samasse linna värskelt renoveeritud maja. See on küll nagu jagatud maja, ehk siis peaksime jagama kellegagi kogu see maja, aga meil on oma tuba. Aga kuna seal hetke kedagi ole, siis me oleme kahekesi. Ja ta ütles, et ta ei tea, millal nagu sinna keegi tuleb, sest ta ikkagi renoveerib seda, et kui meil on okei. Okay, me ütlesime ilmselgelt ja ta ütles, et, et no, ma teie uneajast ei käiks. Me ütlesime, et no, kui sa ei tee mingid sellised, mis müristavad, vaata, ma ei tea, mingid puurimisi, siis nagu meiegi poolest või ikka põhimõtteliselt siis käia, kui me magame, sest me saame aru, et meie rütm on selline, et noh, inimesed teevad päeval asju ja meie magame päeval. Et kui on vaja ja tema tuleb meile vastu, meie tuleb talle vastu nii, et... Loodatavasti on see mõnus või noh, välimused, ütleme nii, et me liigume ikkagi paremas suunas, kui me hetke läheme. Aga ma loodan, et see mingi putukeid ja kassju kuule. Siin me valmistumegi viima oma asjad ära. Meil on siin kaasi, pliitkaas, meie suur kast, meie prügi, taara kott on seal. Siis me käime töölt võtama taara pudelik kogu aeg. Siis meie mingi toiduained, see on meie töökott. Köögitarvete asjad, minu tüdruk, meil oli Anna, see käib Just a Girl, ehk siis see on minu meigi ja kosmeetika suur kott. Vau, ma ei tea, kuidas ma seda ka kunagi edasi reisin või Eesti lähen. Jah, siin meie riided laiali kuivab veel natukene, kohvrites on asjad ära pandud. Jela, kolimine käib siin. Päike tõusab vaikselt. Ja meil on veel tegelikult väga palju asju. Nii et ma arvan, et kui me päris hakkame edasi kolima, siis meile jääb see auto väikseks. Me peaksime olema juba selles majas. Ja noh, me tahaks maga minna, siis me noome tööpäeva on ju. Ja sellel hetkel, kui Hannes siin käis nagu reaalselt 5 meetri, vahel ta autos asju ja tagasi, siis ta kaotas auto võtma ära. Ta nõtsin seda juba meie 10 minutit. Ei, 5. Ja me jõudsime oma majja. Nii nunnu. Ja siin on meie toakene. Ma juba pai meie voodi asjad, ütles, et noh, siin on küll olemas, aga meil on oma omad olemas, et me saame enda omasi kasutada, enda omad on ikka oma omadega. Nii ilus.
Nii nunnu ja nii tore. Meil on ka siin väike heater, ma panen selle tööle. 11 graadi, mis on külme. Siin on vannituba. On väga ilus praegu. Sõena. Tush. Vann. See on nagu vanaema juures praegu. Ja veetsepõtt. Nii nunnu. Ja me kõik on meil kõige asjad. No need on kaks toidu asjad. No, seal on ka veel. Seal on meil maitsevained ja kastmed. Siin on külmutuskapp asjad ja siin on igasugud asjad. Ja siin on veel sõige asja appi. Meil on nii palju asju. Lihtsalt kõige tarpeid.